Trajo mi gust. Täna on väga tähtis päev. Täna on siis päev, kun ma lähen Tallinna Ülikooli ajakirjanduseriala esseevooru. See on üldse pikem jutsi osas sellega, et miks ma lõpuks ülikooli kasuks otsustasin, miks ma otsustasin ajakirjanduse kasuks. Ja mul on tunnet eriti valmistudes selleks esseevooruks ehk nagu lugedes ajakirjanduse kohta erinevaid asju. Mulle sai enim selgemaks, miks ma ikkagi tahaks minna. Ma olen nii elevilet minna, aga samal ajal ma olen nii uskumatult närvis, sest tahtjaid oli viimati, kui ma vaatasin 120. Ja, et selles mõttes seal loeb ainult vastuvõtu eksamit, ehk hetkel mingit nagu pingerida riigieksamitest õnneks ei ole. Igal juhul see on natuke närvesööv. Mul on aega 2 tundi, et kirjutada 3 A4 pikkune essee. Teema selgub koha peal, mis on arvatavasti kõige pingelisem osa sellest, sest mul on tunne, et ma olen viimati harjunud kõige rohkem kirjutama seda eesti keele riigieksamit, kus sul ongi 3 sisulõiku ja sa teed need nii head, kui sa vähegi oskad. Olgugi, et me kirjutasime tegelikult lühieseesid ka koolis enne riigieksamid päris palju ja ka lugesime neid palju, mis ma arvan, et tuleb täiega kasuks täna, siis igal juhul ma olen eesti keele eksamile treenitud ja selle 2 tunniga sa paratamatult ei jõua nagu nii põhjalikult seda kirjutada, nagu sa riigieksamid kirjutaksid. Nii et ma olen suht nervous ja loodan, et ma ei jää detailidesse kinni. Kell on meil alles 8:30 hommikul. 9:00 see seal pihta hakkab ja ainus pluss ongi see, et ma saan selle vara hommikul käest ära. Ma lähen teen selle ära. Ma olen teile hiljem teada, kuidas läks. Ma ei suuda isegi kirjeldada, kui pingeline on esimest korda elus Tallinna ülikooli minek. Ma olen seal kunagi käinud, mis nüüd ma kahetsen, et ma ei käinud mingitel avatud uste päevadel või midagi. Ja kui ma tean, kus see maja on enam vähem seal Narva maantel või seal, kus sa oled mööda sõitnud. Ainus asi, mis ma selle kohta tean, ma ei ole seal sees käinud. Ma ei kujuta ette, et ma lähen nagu võõrast inimestega sinna. Ma tean, et keegi see kommenteeris mu video alata, et kas sa lähed homme kell 9. See mõtlesin, et kui imelik, et ma olen käinud 12 aastat samad inimestega koolis ja nüüd ma lähen nii-öelda kooli või proovima kooli saada täiesti võõrast inimestega. See on suht haige mõelda. Mul on hea meel, et ma otsusin seda dokumenteerida. See on tore asi, mida tagasi vaadata loodetavasti üks hetk. Hoiame mulle pöialt, hoiame pöialt, kõik läheb hästi. Ja eks ma annan teile ka oma muljed vahetult enne, kui ma sinna sisse lähen kirjutama. Oleme kodus. Oleme turvaliselt kodus oma keskkonnast tagasi. Sain oma essee kirjutamisega hakkama. Miks ma ei filminud rast enne, kui ma sisse läksin, oli sellepärast, et ma oleks väga paanikahook tekkinud. Mul haksid pisarad voolama, kui dramaatiline, enne kui oli aeg siis sinna maja sisse minna. Sest nagu, ma ei tea miks, aga mu närvid olid rohkem pingul kui kunagi varem. Ja nagu mul tuleb, ma ei teinud piisavalt head tööd enda rahustamisega. Nagu kui ma sinna sisse läksin, oli juba kõik palju parem, sest nagu siis ma olin ametlikult üksinda. Ma olin nagu selles nii sees, seal pond enam tagasi minekut, nii et ma lihtsalt aktsepteerisin olukorda. Meil oli 2 teemat valikus, mille üle ma olin täiega üllatunud, sest ma ei teadnud, et sa valida saad. Ja mõlemad olid suhteliselt laia haardelised, ehk ma sain nagu... Nagu ühesõnaga valik oli päris hea. Sisuliselt ma jäin kindlasti rahule, ainus asi, mille pärast ma muretsen, ongi see vorm, sest 2 tundi oli sul aega, et kirjutada 3 lehekülge. Ma loodan, et nagu sellepärast mul vorm või nagu tehniline pool kannatada ei saanud. Kuna täna esmaspäev, siis selle video ma siit jätan pooleli. Meie liigume edasi kas reedesse, kui ma saan teada oma tulemuse või nagu selle, kas ma pääsesin edasi või juba esmaspäeva, kui on käes aeg minna vestlusele. Tere! Long story short, ma kuidagi jõudsin vestluse vooru. Mul oli plaan ka seda filmida, aga ma sain selle teada poolel teel, kui ma Pärnusse sõitsin. Nagu ma olin alles linnas, ehk me tõmbasime tee äärde, ma olin mingi stop, siis sinna keskkonda, kus oma seda numbrit näed, ma ei saa telefonis sisse, ehk ma mingi whippisin oma arvuti välja, vaatasin, võtsin Exceli lahti, seal on sul nagu avalduse numbrid järjest, seal on mingi 60 kandidaati, ma panen command-F-iga enda avalduse numbri ja seda ei ole seal. Ilmselt üle mõtlejana hakkan ma kohe nutma, ma olin mingi pole hullu, ma võtan vaja aasta, see on okei, ma jään ellu, it's fine, literally nagu. Ja siin ma taipan korraks ka nagu oma silmadega vaadata, mis seal tegelikult toimus. Ja lihtsalt Excelis see command-F ei töötanud ja mu number ikkagi oli seal, mis tähendab, et ma ikkagi vestlusel olen oodatud, üle mul ilmselt oli väga hea meel. Nüüd teatud põhjustel toimuvad need vestlused Zoomis. Miinused. Ilmselt oleks tore minna koha peale, sellepärast, et seal nagu on mingi piisik võimalus, et sa võid parema mulje jätta. Sinust jääb nagu reaalselt mulje. Et mul on tulnud Zoomi teel võibolla sellist nagu muljet ei jää. Aga minu jaoks on rääst ainus miinus ja kõik ülejäänud on plussid. Ilmselt praktilistel põhjustel on hea, kui ma ei pea sõitma kesklinna 10 minutiks. Ja nagu sa võtaks terve mu päeva ära, sa hakkad enne valmis panema, sa lähed pingesse. Päris elus ma nagu actually teeks vist nagu meiki ka ja nii. Zoomis see minu mõelest ei ole vajalik. Ma ei pea närveldama nii palju. Meil on nüüd tund aega, ma võtsin rahulikult
aega, et mentaalselt valmistuda. Kui kedagi huvitab, siis ma ka valmistusin sisuliselt. Ma vastasin ka ma notebooki mõnele küsimusele. Minu nagu strateegia on olnud lihtsalt viimastel nädalatel ennast hästi aktuaalselt sinna teemasse sisse viia. Ma olin eelnevad uudistega kursis, nüüd ma olen lugenud igat uudist, mis on ilmunud. Nagu kui on ükskõik, mis uudis ilmunud, ma 99% tõenäosusega olen seda juba lugenud, sest ma tahan võimalikult kõrgelt hoida võimalusi, et nagu kui mingi päevakajaline teema on, ma kohe tean, millest jutt on. Plus ma olengi enda mingi vanematega ja tuttavatega arutanud, et mis see seisus ajakirjandus praegu on ja sellised nagu suuremaid küsimusi olen oma peas kogu aeg vaikselt läbi mõelnud, sest nagu ma lõpuni ikkagi ei tea, mida nad võivad küsida. Ega ma nagu väga palju osan rohkem ette valmistada ka, sest nagu ma ei taha üle mõelda. See on 10 minutit, palju sa ikka jõuad 10 minutiga rääkida, eks ole. Järgmise stepina teeme mu toa veidikene rohkem korda. Kui minu tuba on korras, siis on ka minu mõtted korras. Me teeme väikse before ja after klipi. Before. Kummuti peal asjad laiali. Voodi peal riided, siin on puhtad pesud, siin on vaja kott lahti pakkida. Laua peal lihtsalt väga segan olukord, ma ei tea, mis siin toimub. Ja siin on ka meie beach grindi kott, mis tuleks lahti pakkida. Te saate väga kurjaks, kui ma ütlen teile, et after jääb ära sellepärast, et ma olen nii nervous, et see asemel, et koristada. Ma hoopis vaatsin TikTok, et ennast distractida terve aeg. Ja nüüd on umbes 20 minutit selleni, kui see hakkab. Ma panen valima, mis ma selga panen. Oh my god, ma oleks peaaegu unustanud. Nagu jumal tänatud, et seal ei ole mind väga näha, sest muidu mul läheks nagu ekstreemselt kaua selle outfiti valimise peale, aga ilmselt, et ma lüks püksid jätan jalga, neid ma ei viitsi vahetada, aga mõtlesin, et äkki võiks nagu midagi armsat selga panna, kui nad reaalselt näevad mind aitmingi siiamaani. Ja ma mõtlesin, äkki ma just panen mingi polo ja lihtsalt panen siit kinni ja olen mingi cute polo girl. Okei, polo on seljas. Ma näen sellega nagu Maci töötaja välja, aga nagu mulle nii meelib see vibe, et ma endiselt kannan seda. Tõeline küsimus on, kas kuna see on ülikooli vestlus, ma peaks panema ka teise nööbi kinni, võib-olla. Kohe vaatame, kuidas see välja näeb. Ei, aha, okei. Ei pole see nimelik. Ma ei suuda otsustada. Ma olen nii nervous, et ma ei suuda otsustada. Ja ma ei suuda otsustada. Kas te juba kuulsite, et ma ei suuda otsustada? Nagu mu juuksed on nii suured, et nad ei näe reaalselt midagi siit nii kui nii. Nii, et ma vist lihtsalt jätan selle. Viimane kord, kui ma hakkasin tegema Zoomi kohtumist, siis nagu just siis, kui ma pidin sinna sisenema, tuli teada, et see vajab uuendamist. Nii, et ma kontrollin selle üle. Ja siis ma mõtlesin, ma teen teile timelapse ka. Nagu okei, kujutage seda ette. Seda küll ei juhtu kunagi. Aga kujutage ette, kui ma saan sisse, siis mu need ülikooli õppejõud vaatavad, kuidas ma seda vestlust tegin. Ma sinistes lühikestes pükstes oma tugi tooli peal. Ja see mitte kunagi, selle ajal ma ei pidanud silmas seda, et ma ei saa kunagi sisse, vaid seda, et mu õppejõud proovile ei vaata mu videoid kunagi, aga ikkagi imelik mõelda. Ja siis ma istun siin ja siis ma räägin. Proovime läbi. Okei, ma vaatan fotobootist, miuke minu setup välja näeb. Oh my god, aga kas ma olen liiga ratchet välja või? Ma olen otsustanud, ma vahetan bluusi ära. BRB. Also, ma unustan ära väga tähtsa asja, mida ma pean veel tegema. Kuna ma teen seda vestlust kodus ja mul on kodus pereliikmed, kellele muidu ei meeldi kunagi mu toas käia ja selleks ei ole põhjust. Aga alati just sellel hetkel, kui on midagi väga tähtsat poolele, astub keegi vahel mu tuppa sisse. Seda on koolis, nagu kooli ajal juhtunud, kui ma tegin kontrolltöid kodust, aga see on ilmselgelt palju tähtsam. Nii et me teeme väikse sildikese mu ukse peale. Ja paneme kirja. Hüüumärk. Marial ülikooli vestlus. Ma vedi viimistan oma silti. Ma olen valmis. Suurepärane. Võt, alles nüüd oleme me selleks lõplikult valmis. Nüüd, kui see video tuleb välja sellisel kujul, nagu ta tuleb, siis suure tõenäosusega olen ma juba sisse saanud. Aga ma lihtsalt tahan teile mainida, et praegusel hetkel mul pole veel aimugi. Ma reaalselt olen planeerinud oma videote schedule'i selle järgi, et kui ma ei saa ülikooli sisse, siis mul on kauem aega mõelda, kuidas ma seda teile ütlen. Ja ilmselt on see väga hirmu äratav, sellepärast, et ma ei tea, mul pole aimugi, mida nad küsivad, ma ei taha jätta halba muljet. Ma olen närvis, aga ma ei ole nii närvis. Ma lihtsalt tuletan endale kogu aeg meelde, et see kestab ainult 10 minutit. Mul on välja mõeldud vastus, kui ma küsimusele vastust ei tea. Kui ma seda reast kasutama ka pean, siis ma ütlen teile, mis see vastus oli. Nagu välja mõeldud, mida ma ütlen, kui ma reast ei tea mingile spetsiifilisele küsimusele vastust. Ja lühendiselt ma arvan, et let's get this bread nagu. Ma just ütlesin just let's get this bread nagu. Te ei kuulnud seda, te reast ei kuulnud seda. Võtan oma notesid, ma loen need üle ja lähme vestleme ülikooli härradega.
Kas te suudate mind uskuda, kui ma ütlen, et ma olin nii närvis, et ma unustasin seda timelapse teha? Ma loodan, et suudate, sest see oli väga pingeline olukord. Ühesõnaga, see on tehtud. Nüüd on sellest tüki aega möödas. Mul oli vaja cool downida, sest mu pinge oli nii suur, aga pinge langus oli nii suur. See läks suurepäraselt, vähemalt mul endale ja mulje, et see läks väga hästi. See oli täpselt selline, nagu ma lootsin, nagu võetaks arvesse ka seda, mida ma räägin. Ja me lähemegi nagu nendelt teemadelt edasi versus see, et neil on ülikindad oma küsimused ja need ei luba mul üldsegi nagu laiemalt mingit oma arvamust asja rääkida. Mulle ei mulje, et mu chansid on päris head sinna saamiseks. Ma peaks saama teada juba ülehomme, mis on nagu nii exciting. See vlog on väga segane vlog. See vlog pidi olema siis minu ülikooli sisseastumise protsessi vlog, mille kohta mul on ka update. Ma näitaks teile, aga ma ei saa saisjama telefonist sisse, mis on see nagu keskkond, kus ta siis näitab, kas sa oled vastu võetud. Ja ainult ei ole mul seal olnud sildikest vastu võetav, aga nüüd on seal ka sildike tuleb õppima, sest ma olen ka ametlikult enda õppimisotsuse Tallinna ülikoolis ära kinnitanud, mis tähendab, et ma olen sügisest ülikooli. Ma tean oft, kuna mu vestlus läks nii palju lubavalt, siis ma olin suhteliselt kindel, et ma sinna saan. Ja ma teadsin, et kui mingil põhjusel tõesti peaks otsustama, et ma sinna ei saa, siis see ei ole minu süü. Ja ma tõesti võibolla ei kuulugi sinna, et seal võibolla tõesti õpetata seda, mida ma ka igapäevaselt teen ja nii edasi ja nii edasi. Ühesõnaga ülikooliga nii kaugel, et ma olen sisse saanud. Nii et suur kivi on südamelt langenud, aga nagu ma olen ikkagi segaduses selle nädala videoga. Teine sükka suurem pommuudis, kui nii võib öelda, see, et mul oli vahepeal väga suur korona scare. See endiselt on, sest ma endiselt arvan, et ma olen tegelikult koronasse nakatunud. Põhimõtteliselt mina ja mu kutt saime täpselt samal ajal teise vaktsiini, teise Pfizeri vaktsiini. Enne seda või sellel ajal, kui me olime just saanud selle vaktsiini, meil oli kokkupuude korona positiivsetega ja temaga jäi haigeks. Ja kuna minul läksid samuti sümptomid, siis ma eeldasin kohe, et ma olen ka haige. No mul oli võimalus kiirelt kodust lahkuda ja keegi teine meie perest ei olnud haigeks jäänud, siis ma seda ka tegin. Siis me chattisime tervisametiga ja mulle öeldi, et mine oma testile, et tegelikult see kontakt võis juba nii ammu olla ja siis ma andsin negatiivse testi, aga ma olen endiselt haige. Täna oli esimene päev, kus ma nagu midagigi suutsin teha. Me tulime minu juurde ujuma, sellepärast meil polnud kodus kedagi ja õues on nii palav. Ehk me tegime väikse swimmi. Nüüd siis ma lähen homme uuesti testi andma, sest mu perearst ütles, et sümptomitest on nii vähe aega möödas, et ma võisin anda vale negatiivse. Aga igal juhul ma usun, et juba see esimene doos aitab teda mul kergemalt põdeda. Nüüd ma ei tea olenevalt sellest, mis see testi vastus tuleb. Kui see tõesti tuleb positiivne, siis mul on nagu mõte anda teile oma mingid sümptomid, kuidas mul läks, kuidas mul kulges, blablabla. Aga kui see tuleb negatiivne, mis kui see tuleb, siis ma rästi suudast uskuda, sest nagu ma veetsin nagu mitu päeva keskkonnas, kus kõik teised olid positiivsed, nagu mulle väga lähedane inimene oli positiivne. Kuidas see on võimalik, et nagu mul on sümptomid ja ma ei ole positiivne, see on väga keeruline teadus, ma ei saa sellest lõpuni aru. Juba keeruline on, kui ma siin iga nädal üritan nagu planeerida sisu välja, teha kõik plaanid, värgid, särgid, jumal tänatud, et ma olen ette filminud ja ma ei pea nagu ühtegi nädalat missima loodetavasti, kui juba raske on, kui nagu sul on plaanitud, et on ülikooli vlog, aga siis sa arvad, sa jääd koronasse ja siis sa oled mingi 4 päeva täiesti pikali maas, nagu täiesti teovõimetu. Ma panin oma selle nädala podcasti üles ja ma reaalselt panin mingi pool kinnisti silmadega, tegin seda thumbnaili, mitte midagi aru ei saanud. Kõik on nii segane, mu elu on praegu nii segane ja siis see vlog lihtsalt võtab kokku selle, kui segane mu elu praegu on. Aga ma pean ütlema, et täna oli ideaalne päev suvitamiseks, sest nagu õues oligi mingi 25 graadi, mitte liiga palav, ei ole midagi 30 lähedast ja siis me meie väikses supises siin ligunesime ja ma pean ütlema, et ma olen väga tänulik, et meil see bassein just praegu ikkagi aeda valmis sai, sest see tegi mu päeva nagu väga palju paremaks. Tere ilusat hommikut! On kätte jõudnud järgmine päev ja ma lähen oma teisele koronatestile, mis nüüd siis peaks nagu loodetavasti õiget tulemust näitama. Kas te saate aru, mul on ülihaige sisetunne, et see tuleb negatiivne. Ja nagu siis ma olen nii mäed, sest kui ma olen juba nii pikalt haige olnud ja nagu ma olen olnud oma perest eemal, keda ma saaks nakatada, siis ma juba oleks võinud ju selle läbi ka põdeda. Ma mõtlesin bioloogiatunnis liiga vähe kaasa, et mõista, kuidas see viirus toimib. Mäletan aeg, kui siin olid mingi 7-8 autot järjekorras ja nüüd siin pole ärast mitte ühtegi inimest nagu. Ma käin vaan nii loodan, et see pole valus. Nästi. Ma olen valmis. Mu päikseprillid, ma ei ole valmis. Tere. Aitäh. Aitäh.
Okei, see ei olnud nii hulgu eelmine kord, aga sa täpselt tule, kui sul läheb vesi ninna vee alda, seepärast ma ei käigi vee all. Osa, miks ta seal paremas nina august nii kaua oli? Nagu, bitch, sul on albuse test käes, get the fuck out, please. Ma ei ole veel endiselt oma testi tulemust kätte saanud, aga ma lubasin teile väikest näo/käemaskide sektsiooni. Nagu ma mainisin, siis mulle saadeti kingituseks terve hulk selliseid maske. Mulle alati meelib, kui saadetakse mingi näohooldus, bränd saadab maskide näol pigem sheet maske kui nagu teisi tüüpi maske. Neid sa võid nagu rahuliku südamega katsetada ilma, et sa kardaks, et see kuidagi su näonahal ei sobi. Siin oli lambist käemask. Nagu see on literally nagu kinnas, mis sa peaksid kätte panema. Siis ma mõtlesin, ma proovin seda oma vlogis, aga ma lugesin, et sa pead reast seda 20-30 minutit käe peal hoidma. Mis nagu, kujutad, et sa paned nagu oma käed kinnasti, siis sa ei tohi neid pool tundi sealt välja võtta ja ei tohi nagu midagi katsuda ka. Ehk ma ei kujuta ette. Siin on kirjas, et see on tehtud nagu disainitud nii, et sul on siin selline võrguke, mis peaks nagu hoidma, et ta ei liiki, aga ikkagi igal juhul. Nagu ma ei tea veel, millal ma seda katsetan. Ma nii loodsin, ma saan videos teha, aga kui ma seda katsetan, siis ma lisan siia mingi pildi või video sellest. Oh my god, kui imelik! Siis meie nahahooldussegmendi jätkuks tahtsin ma teha väikse skincare hauli. Sellise USA nahahooldussisulooja. Nagu Hyrami nahahooldusbrändi asju ma tellisin. Tema brändi nimi on siis Selfless by Hyram. Ja need kolm toodet ma talt tellisin. Igapäevase nagu cleanseri, sest ma tahtsin midagi uut proovida. Mu enda oma on suhteliselt tugev ja ma mõtlesin midagi õrnemat. Siis seerumi, mis peaks olema siis poore puhastav rasu kontrolliga. Ja siis tavalise niisutava kreemi. Või no, ma ei usu, et see on tavaline. Aga igal juhul niisutavad kreemi mul oli vaja uut. Nii et nii ma olen katsetanud, ma ei oska veel mingit reviewd ega midagi anda, sest ma olen neid nii vähe proovinud. Aga ma tahsin hauli ikka teha. Need tulid nii freaking ruttu kohale. Ma pidin rest kolm päeva ainult ootama. See oli free shipping. Ja kes ei tahaks Hyramit proovida? Nagu kõik, kes on nahahooldusmaailmas vähegi uurinud midagi, kellel on probleeme, nad on otsid lahendusi. Suure tõenäosusega tuleb ta Hyrami peale sattunud. Ja siis tema tooteid soetada oli väga, väga äge. Mu freaking testi tulemus tuli teist korda negatiivne, mida mu südame sisetunne tegelikult mulle ütles. Kõik seletage mulle, sest suhteliselt homme ma saan teha väga huvitava kõne oma perearstile ja uurida, mis värk on, kuidas üldsegi võimalik on, mida ma nüüd tegema peaksin, millal ma võin uuesti koju minna. Minu koronaskeer oli täiesti ilma asjata või nagu ma ei tea. Te võite enda kogemused alla, et aga ei pea, sest see on nii nagu negatiivne teema, mis on igal pool nii, et me ei pea sellest siin ka rääkima. See oli lihtsalt minu selle nädala nagu põhiteema ja ma veetsin nagu mingi 4 päeva voodis pikale haigena maas, nii et niimoodi läks minul. Enne kui ma siin vlogi otsa kokku tõmban, tahtsin ma teile väikest book update'i teha. Book club moment Mariaga, hihihi. Nagu ma ka mainisin, siis hetkel olen ma sellist raamatut lugemas. Kui keegi ei viitsi googeldada, siis te saate pausile panna tagakane teksti siit lugeda. See on olnud väga huvitav kogemus, sest ma eeldasin nagu nende peatükkide järgi sellist enesabiraamatut, mida ta vist ka nagu üritab olla, aga minu jaoks on rohkem nagu kellegi lugu. Ja ma saan täiesti aru, et iga raamat on üht nagu mingil moel selle autori lugu, aga nagu ta räägib siin teemadest, mis peaks nagu panema mind tundma paremini enesabi teemade võtmes, aga see on pigem nagu kellegi teise lugu, mis on nagu teisel moel väga comforting olnud lugeda. Ma olen nagu natuke üle poole lugenud, mitte veel kolm verrand, aga üle poole. Ehk ma oma täieliku review ja mõtetega veel veidike ootan, aga igal juhul, kui kedagi huvitab, siis ma hoian teid kursis ja seda ma hetkel ka loen. See nagu praegu sellel nii hea olnud, sest kui ma olen olnud haige, ma olen ennast nii kasutuna tundnud ja see raamat aega räägib sellest, kuidas nagu me peaksime tavalise asju meie ümber väärtustama ja kuidas on okei vahel kasutu olla ja siis see on täiega nagu õigel hetkel minu ellus raamat tulnud. Täh teile, kes ka selle nädala vlogi ära vaatsid, mis võibolla polnud see, mis te ootasite, võibolla mitte see, mis te lootsite. Oodake tegelikult. Ma mõtlesin enda arust, et ma teen hullu nurga muutus, aga see taust on samasugune, nii et väga suurt erinevust vist pole. See on hetkel minu elu on kaootiline.
kodust eemal. Eräst ylikoole korona. Kaks teemat lihtsalt, mis on viimased mingi nädala aega muu elus domineerinud. Nii et olge teesi nii kaua tublid. Püsige terved. Mitte ainult nagu terved koronast, aga terved üleüldse. Suvi on nii vasti kaiget haige olla. Ja kui sa ka oled üks nendest inimestest, kes peab praegu suvel haige olema, siis võta mõni raamat kätte. Näiteks see sama, mida mina hetkel loen. Olen seda väga nautinud ja ma olen nii haige lugemiskikil praegu. Nii et ma juba ootan, millised raamatud või no ma juba tean, millised raamatud mul järgmisena järjekorras valmis on. Ühesõnaga, räägime teiega järgmine nädal. Olge tublid. Ciao! Osa mu on hääl nii ära, et mul tulevad kohe unintentional voice crackid, mis on üli awkward, aga ma ei saa midagi teha, sest üks mu kurgupool on valus.